mengalir dari paling-paling wajah rakyatku. Dari pagi sampai sore, rakyat negeriku bergerak dengan lumrah, menggapai-gapai, menoleh ke kiri, menoleh ke kanan, dalam usaha tak menentu. Di hari senja, mereka menjadi onggokan sampah, dan di malam hari mereka terpelanting ke lantai, dan sukmanya berubah menjadi burung kondor. Beribu-ribu burung kondor, berjuta-juta burung kondor bergerak menuju ke gunung tinggi, dan di sana mendapat hiburan dari sepi, karena hanya sepi mampu menghisap dendam dan sakit hati. Burung-burung kondor menjadi bergema di tempat sepi. Burung-burung kondor menjadi burung menjadi bergema di tempat sepi.
the